Ko e fainolo ko ē e fānau iiki ʻaupito. Semisi Luʻau, Toloa, Sailosi Vea, ʻAtele, Vaʻinga Loti, Lavengamālie, Siosiua ʻEteaki, Toloa, Semisi Tauʻalupe, Taufaʻāhau Pilolevu, Moʻunga Leʻao, Takuilau, Alfred Filisonuʻu, ʻAtele, pea mo Lisala ʻAholelei, Taufaʻāhau Pilolevu. Fakamanatu atu ki he kau pule sipoti. Josh Taufaʻāhau Pilolevu. Ko e ongo Leka Taufaʻāhau Pilolevu ʻe ua ʻoku ʻi heni. Ko ia, naʻa supe ko he hiti ʻe mālie ʻa e ongo tama. Ko ia, nau tuku atu he taimi ni. Aʻu atu ki he ʻuluaki mita ʻe 100. ʻAsi hake taimi ni ʻi loto ko ʻEteaki ia mei Toloa. ʻEteaki ena mei Toloa. Vave ʻaupito ʻene ʻasi ʻana he leini ko ia ʻi loto. Ka ʻoku kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Lisala ʻAholelei mei Taufaʻāhau Pilolevu. Ka ko ʻEteaki ena mei Toloa. Pehē foki ki he Tauʻalupe pē mei Taufaʻāhau Pilolevu. Ko e ʻuluaki, ua, tolu ia he taimi ni. Taʻomi hake pē hono tuʻa ko Vaʻinga Loti mei Lavengamālie. Kuisi Tonga ena ʻoku ʻi ai pē mo ia, Alfred Filisonuʻu. Afe mai ko ē ke aʻu ki he talau fakatokelau ko ia malaʻe, nau taimi mai pē he taimi ni. Afe mai ko eni ko e ongo tama Taufaʻāhau Pilolevu ena. Ko Tauʻalupe ena ʻoku ʻi loto. Afe mai ko ē ke aʻu ki he hangatonu he taimi ni. Ko e hiki mai he taimi ni ʻa Toloa ia. Hiki mai Toloa he taimi ni ʻa ʻEteaki. Hiki mai ʻEteaki, hiki mai mo ʻAtele ia. Sailosi Vea, ʻAtele. Pehē foki Taufaʻāhau Pilolevu. ʻOku ʻi ai pē pea mo Tauʻalupe. Ka ʻoku aʻu mai ki he temi he taimi ni. Toloa, Taufaʻāhau Pilolevu, Toloa. Toloa, Taufaʻāhau, Toloa. Fānau tangata iiki junior. Tevita Veikoso, Ako Lotoloto Uēsiliana, ko Vikaleti ʻElika, Takuilau, Penaia Natisolo, ʻAtele, ʻUnaloto Latiume, ʻApifoʻou, Mixta Tāfolo, ʻAtele, Christian Tupou Liahona, ʻIkani Tupou ʻAtā, Lavengamālie, pea mo Sione Nisa, Hahake. Tuku atu he taimi ni, ʻuluaki mita ʻe 100 eni, mita ʻe 400. Nau lele matamata tatau atu pē, ʻilonga ʻaupito e ʻasi ko ē ʻi loto ʻa Mixta Tāfolo mei he Kolisi Tonga. ʻOsi oma ʻaupito ʻene lele, ʻUnaloto Latiume mei ʻApifoʻou, vave ʻaupito mo ʻene tulituli atu, pehē foki Liahona. Christian Tupou mei Liahona, ko ena pea mo Mixta Tāfolo. Mixta Tāfolo mei ʻAtele, Christian Tupou mei Liahona, kuo nau ʻosi ʻunuʻunu atu naua ki muʻa he taimi ni. Hahake, Sione Nisa, ʻi tuʻa ʻoku kei taki hake pē heʻenau afe mai ko ia ʻi he tokelau hake. Ongo tama Lavengamālie ena. ʻOku pipiki atu pē hona tuʻa, ʻIkani Tupou ʻAtā. Afe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu, pehē foki ʻApifoʻou kia ʻUnaloto Latiume. Haʻu ke taki mai taimi ni ko Mixta Tāfolo. Mixta Tāfolo mei ʻAtele, Christian Tupou mei Liahona. Ko naua pē ena ʻi muʻa he taimi ni, na tomo toko ua mai ki muʻa. Kei taki mai pē ʻa Tāfolo. Ko ena ʻoku tulituli mai Tupou. Tulituli mai Tupou ke falaka mai. Kei taki pē ʻa Tāfolo. Haʻu ki he mita 10. Haʻu ki he temi he taimi ni. ʻUluaki pē ʻAtele. Kei ʻuluaki pē ʻAtele. Mixta Tāfolo. ʻAtele, Fāsai School. Ua Liahona. ʻOsi mai ko e taha mei Kolisi Tonga. Ko e tolu atu pē ʻa ʻAtele. Mālie ʻaupito e foʻi lele ko ia. Mahino pē feinga mai ko ia ʻa Liahona ki he ʻuluaki. Ka ʻoku kiʻi veʻe vave pē ʻa Tāfolo, ne tautauhi ai pē ʻene taki ki muʻa. Tau ʻunu atu ʻa e taimi ni ki heʻetau fānau lotoloto, intermediate. Toe mālie ange ngaahi lele he hokohoko atu ko eni. Lopeti Lelenoa Liahona, David Hangana ʻAtele, ʻAtunaisa Folau Toloa, ʻAmilame Fīnau ʻAtele, ʻEamasi Fakalelu Toloa, Sione Veamatahau ʻApifoʻou, ʻIlaisiā Saafi ʻAtele, pea mo Penioni Lehaʻuli Liahona. Ka ko e ʻAtele pē ua ko ena ʻoku na kei lele ko ē, naʻe ʻAtele tolu. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele, ʻuluaki mita ʻe 100 he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi tuʻa ko ia ʻa ʻIlaisiā Saafi mei ʻAtele ena ʻi tuʻa. Tulituli atu pē hono tuʻa he taimi ni ko ʻApifoʻou, Sione Veamatahau mei ʻApifoʻou. Vave ʻaupito mo e ʻasi ʻi loto ʻa Fakalelu mei Toloa. ʻOku nau taitaimi atu pē he taimi ni ke nau ʻalu atu. Afeafe mai ko ē ki he mita ʻe 200 he taimi ni, kei taki pē ʻi tuʻa ʻIlaisiā Saafi, ʻAtele. ʻOma ʻaupito ʻApifoʻou, Veamatahau. Toloa, folau ena ʻoku kamata ke tuku mai he folau e kau lele ki muʻa he taimi ni. Nau afeafe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Haʻu ki he hangatonu. ʻAtunaisa Folau ena mei Toloa. ʻAmilame Fīnau mei ʻAtele. ʻAtunaisa Folau, ʻAmilame Fīnau. Na taʻomi mai taimi ni, Sione Veamatahau mei ʻApifoʻou. Ka ko ʻAtunaisa Folau mei Toloa. Folau mei Toloa, Fīnau mei ʻAtele. Na aʻu e temi ke tepi, Toloa, ʻAtele, ʻApifoʻou. ʻuna tautolu ki he sīnia he taimi ni. Lane 3, ʻApi Foʻou College. Sīnia ʻoku ʻi ai ʻa Pita Huni Liahona, Soane Langi Toloa, Anthony Siale ʻApi Foʻou, ʻAhasi Lakulu ʻEua, ʻIsileli Angitau Toloa, Supamani Lupeʻuvea Tailulu, Semisi Kaufusi ʻAtele, pea mo Malcolm McPherson Liahona. Sika mita 40. Nau tuku atu he taimi ni, vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa Toloa. Angitau mei Toloa he leini ko ia ʻi loto. Angitau ena kuo ʻosi ʻasi hake ia ʻi muʻa he taimi ni. Pēpē ki hono tafaʻaki ko Laʻakulu. Laʻakulu mei ʻEua, kau tama lele vave eni ko ē he lele ko eni. Pēpē foki kia Lupeʻuvea. ʻA ia ko e foʻi tolu ena te nau fakaʻaliʻali ko eni. ʻI tuʻa ʻaupito ko ē Malcolm McPherson mei Liahona. Ka kuo afeafe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he 200 taimi ni. Angitau. Toloa, Angitau tokona kuo manga mai taimi ni ʻa Laʻakulu ē mei ʻEua. Laʻakulu ena mei ʻEua, Angitau mei Toloa, ʻi tuʻa ko McPherson mei Liahona. Ka ko ena, nau afe mai ke haʻu ko ē ki he hangatonu. Toe ō mai pē mo Tulitulimaʻalangi, mei Toloa ai pē. Laʻakulu, ʻEua, Angitau, Toloa. Toloa ena kuo muʻa ʻaupito he taimi ni, nau aʻu mai taimi ni ke fakaofiofi mai, Angitau mei Toloa, Laʻakulu mei ʻEua, Toloa Tailulu, pea toki 4 Toloa, Lupeʻuvea, 5 Liahona. Mei Tailulu. Toe 6 pē Liahona. Tuʻu he taimi ni National mita 400. Toko ua pē ʻuna lele ko ena. Naua toko ua pē ʻuna fetaʻotaʻu mai ko ena. ʻI heʻetau ʻulisi Sione Havea pea mo Lepeti Nonu. Ko e kau ongo tangata ena ʻi he National Men, teuteu atu ki he South Pacific. Ka ko e kau tangata eni ʻoku nau teuteu ko ē mo ʻetau timi fakafonua. Ke toki fili ko ē mei ai ʻetau timi fakafonua ko ē ke folau atu ki Haʻamoa ʻi Siulai ki he sipoti ko ia ʻa e Pasifiki. Naʻa afe mai taimi ni ke haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. Ko Lepeti Nonu pea mo Sione Havea. Sione Havea kiʻi ʻunu mai ki muʻa. Naʻa meimei aʻu fakataha mai pē naua ia. Panga tau pē mei he kamata aʻu ki heʻene ʻosi. Aʻu mai ki he tepi. Vete ngataʻa he ongo tama ni pe ko hai e fili ko ē ke ʻalu ki Haʻamoa, ē. Ka ko e lele ʻa e ongo tama ko eni, e tama ʻe ʻalu ia ki Haʻamoa. Lane 1, Lavengamālie. Mita 400 fakaʻosi eni ki he 2019. Ko ʻetau fānau tangata open, lalahi ʻaupito eni. ʻI ai ʻa Fehoko Tupou mei Lavengamālie, Sione ʻAsikia Toloa. Ko Louis Faʻapoi Lavengamālie, Viliami Televave ʻAtele, Falakiko Fisifau Toloa, Samuela Taufa ʻAtele, Kelly ʻImora Liahona, mo Graylin Lauʻi Tonga High. ʻO nau tuku atu he taimi ni. ʻAlu atu e foʻi toko valu kakato ko ia. Foʻi toko fitu pē. Fitu pē nau ʻi ai. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻi tuʻa Samuela Taufa mei ʻAtele. Samuela Taufa mei ʻAtele. Tulituli atu hono tuʻa ko Fisifau ena ia mei Toloa ʻosi manga hake he taimi ni. ʻI tuʻa pē ia naua ko ia Kelly ʻImora ko ia ʻo Liahona. Mei hono tuʻa pē ʻoku toe ʻi ai pē mo Televave mei ʻAtele pē mo ia. Afe mai ko eni ke haʻu ko ē ki he tokelau hahake malaʻe. Ke aʻu ko ē ki he 200, ʻosi taki mai he taimi ni ʻa Fisifau ia. Fisifau mei Toloa, ʻi hono tafaʻaki pē ko Samuela Taufa pē mei ʻAtele. Samuela Taufa mei ʻAtele fika ua mai. Afe mai ko eni ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. ʻAtele, ko Televave. Kata ko Televave mei ʻAtele, naʻa taʻomi mai ko ē he taimi ni. Fika ʻuluaki mai pē he taimi ni ʻosi falaka ʻaupito mai ʻa Fisifau ia mei Toloa. Televave ena mei ʻAtele, ʻoku haʻu he fika ua. Tolu ena ʻoku fika tolu mai ai pē ʻa ʻAsikia mei Toloa ai pē. ʻUluaki ia ʻa Falakiko Fisifau, Toloa. Ua atu ʻa Viliami Televave, ʻAtele. Ka toe tolu pē ʻa Sione Filisi ʻAsikia, Toloa pē mo ia. Kau lele mita 100, fainolo. Kau tama ko eni, nau lele ko eni, ka te nau toe ʻasi mai pē he malaʻe ʻakapulu.